Diak. Geração los? Amém. Ok, Diak. Pronto? Rona maromah nelefuan? Amém. Sema katene ohin loron tema saida. Presente lah iya mes. Ibi mai hanene lo bagikan dia posternya bamai mai be topik latene. Antar tambah sada mai mai. Ohin loron itanya topik kona basaida? Kita haluha onia criador. Oke. Diak langsung deh bamaromak nelefuan nebe maka ohin lorai kita tu aprende hamutu kau fiar katak ihane joven geração los na sound diak. Amen. Ema nebe mak geração los pasti loron nia moris ho liafuan nebe maka los. Amen. Ha, ini nih sama amen agora começa volume tum vale. Loron pasti geração los ira ne moris ho liafuan nebe maka los. Amen. Amen. Maita lo que tenía Biblia iha M100 Mazmur pasal 100. Semak iha Biblia nebemak dalam bentuk buku beleloke, dalam bentuk gadget beleloke, Mazmur pasal yang ke-100. Semaka la iha bele hare iha layar naba mai be uja bahasa Indonesia. Mai ita sele hamutuk holian oin nebe maka imi iha. Ida rua tolu. Mazmur untuk korban syukur. Bersorak-soraklah bagi Tuhan hai seluruh bumi. Beribadalah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah ke hadapannya dengan sorak-sorai. Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah. Dialah yang menjadikan kita dan punya dialah kita, umatnya dan kawanan domba gembalaannya. Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelatarannya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepadanya dan pujilah namanya. Sebab Tuhan itu baik, kasih setianya untuk selama-lamanya. Dan kesetiaannya tetap turun-temurun. Amin. Agradece vamos Roma kabel hamri ki fatini dene hanya naran putri pasti hau terkenal tona. Hau terkenal sa. Hanya naran putri mabe hau presija fatini naran. Hau agradece ba maromak iha loron ohin hau beli hau oportunidade hodi sharing maromak ni lefuan laos hau mak hatene liu mai be hau fiar katak ita hotu mos hatene konaba maromak ni diak ne be maka iha itanya moris ida ba ida no ita hakarak sharing saida maka ita senti konaba saida mak maromak halo iha itanya moris no ita hakarak iha ohin loron aprende hamutuk iha maromak ni lefuan idane. Oke, Mazmur 100 idane kuliah konaba Mazmur nebe maka menyatakan, merefleksikan sukacita, rasa bersyukur ba maromak ba saida det maka maromak halo ona iha itanya moris, emanya moris iha mundu idane. No, hau fiar katak idane emos refleta ba ita iha ohin loron. Amen. Tamba ita senti duni katak iha sukacita ohin loron. Ita bele menikmati sukacita, ita bele menikmati liberdade, ita bele menikmati hodi ita bele hahi adora nai maromak ho livre. Tamba maromak nia domin, tamba maromak nia grasa.
Iha parte rua iha Mazmur 100 idane, iha ayat 1 to ayat 3 idane kuliah konaba ajakan oinsa itabele hahi adora ho sukacita nomo semangat. No ohin loron hau haredu ni katak joven sira. Mai ho fuan nebe maka sukacita no semangat. Amin. Hateke ba itanya kolega fo senyuman yang termanis. Dehan baitanya kolega semangat. Dehan fale omo semangat. Amin. Partai yang kedua adalah razaun tambah saidamak ita hahi adora nai maromak. Tambah ita sentiona maromak nia dia no maromak nia grasa iha itanya moris. Tambah ne quando ita hahi adora mai be, ita la senti maromak nia grasa, antau ne dehan seda. Ne patung ne be maka mai de. Narande tambah laihe sentimentu mai be nia hahi adora nai maromak. Fila fali hanesan hoba vain. Ita rua hanesan de. Oke. Tuir mai. Ohin lorong hau fiar kata kita hotu menikmati hanesan ohin hau dihan ita menikmati liberdade lebe mak ita nia eroi sira. Halo iha tempo uluk iha ohin loron restauração Independencia Timor Leste badala Independencia. Timor Leste badala 22. Amen. Sema kihane semangat no kontenti bang hira nia hetan liberdade. Hambrik. Lalais. Ema dihan ne joven saya mahzane. Ema dihan joven ne dihan liberdade quando ita dihan siap pronto hambrik ne hambrik. Agora ita dihan hambrik mes outro tour. Ita katuas ferik. Sema yane katuas ferik. Sai husine. Oke. Ohin loran sema ka sukacita bang hira ita hetan liberdade. Hit ita ne liman hambrik agora. Basta liman baitanya maroma. Basta liman makas baitanya maroma. Beletur filafale. Liberdade husi penjajahan. Liberdade husi keterikatan. Husi ema nebe maka dalam rumah ita dihan uluk dijajane buat nebe maka halo ita label halo buat tidene tengki halo tuir ema los kala mabe ohen loron ita bele foti decisão rasik nomos ita bele menikmati, enjoy itanya liberdade. No, ida ne fo hanoin filafale ita ohin loron konaba ita nebe maka zera sound los maromak nia oan. Hanesan ohin primero manrio menciona nia kuliah konaba ita liberdade husi pecado. Los sema que hanes senti kata nia liberdade ona husi pecado. Amen. Liman balong det makasay. Antau liman balong nebe makalahasay. Liberdade ka sidau. Seiha keterikatan orsida maya oin. Ayaw lam nasa. Okay. Liberdade husi maromak nia oana ita adalah ema nebe maka reconhece. Ita hatene claro kata ita liberdade ona husi pecado. Penjajahan diabo niang. Ita la terikat ona ho diabo niang. Ita la terikat ona ho pecado. Ita livre ona husi ita nia pecado. No ohin loron ita menikmati 2000 tahun yang lalu. Jesus mati iha krus nyeleten. Tambah ita nia salah. Tambah ne maka se maka dian sidau liberdade favorida. Orsida imisire da lupa ingatan ne mai hoin. No idane significa katak saida ita bele mai hamutu iha fating idane maromak nia grasa de maromak nia domin de makhalo ita mai iha fatin idane langsung det ita hakarak fokus ba maromak nia lefuan nebe makha foti ihane kona ba keta haluha onia kriador iha Mazmur 100 ayat yang ketiga. Perhatikan baik-baik. Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah. Maroma maknai. Dialah yang menjadikan kita dan punya dialah kita
umatnya dan kawanan domba gembalaannya. Ohin loron ita hakarak hare idane. Razaun tolu hau labele haluha hau nia kriador. Iha razaun tolu nebe mak hau foti ihane hau labele haluha hau nia kriador tamba idane. Primeiro, nia mak kria ita. Razaun o labele haluha hau nia kriador tamba. Nia mak kria o. Nia mak kria hau. Kejadian 1 ayat 26 dehan maromak menciptakan ita sesuai dengan gambarnya. Tuirnya imazeng, laos tuir onya mantannya imazeng. Hamnasa. Tuir maromaknya imazeng. Yeremia 29 ayat 11 dian sada rancangan nebe maka maromak atau foba itu adalah rancangan damai sejahtera yang penuh dengan harapan. Amsal 23 ayat 18. Dehan harapan masa depanmu tidak akan hilang. Antau ita hare ihane katak liuhus idane det ita hatene katak maromak iha tujuan khusus bain hira nia kria ita. Hatete baitanya kolega, oh iha tujuan khusus. Maromak kria ita ho tujuan nebe maka khusus. Nia hatene nia halo ita ho di nia atu atinzi plano nebe maka furak iha ita nia oin. Maromak hakara ho di hare nia oan sira geração los hambrik iha parlamento na ba. Hambrik iha governo na ba sai liderança. Ba iha escola sai dosen. Iha liderança igreja. Maromak iha plano ba ita hoto. Sai businessman nebe maka berhasil, sukses. Maromak hakarak halo idane acontece iha itanya moris. Mai bedala barak tambah ita haluha itanya kriador. Ita começa corta maromaknya plano. No banghira ita corta maromaknya plano, maromak dian badet oan. Maromak koko bolu, mai be nafating. Lau. Dalan los oan, dol dalan los. Nafatin by sorry. Lai maromak gida ne malos. Lai. Bad dalan los. Tol ita ba iha be moru na ba soke moru maka foin fil fali maroma ke nusama kanesane padahal maroma fo hanoi nona ita dalam rumah liuhusi pastora sira lideransa sira kolega kristen sira mai be ita lai ita hakarak uza itania manera hanoi di diam ita iha tujuan khusus. Yang kedua, ita iha valor nebe asliu buat hotu nebe iha mundu idane. Quando ime hare iPhone sira iha liur na ba, ime ba iha fatim iPhone ui furak lah lima. Mabe sekarek o hare onya doben? Sekarek o hare onya doben? O furak liu, feto hotu iha mundu ne. O bonito liu hotu iha mundu ne. Torcida em meu casamento bican canuru taruto. Lai. Ita iha valor nebe asliu buat hotu nebe iha mundo. Criação bela ita dihan furak, ita bela foto furak, mai be. Jesus lá mate tamba animal. Jesus lá mate tamba criação. Jesus mate tamba o know-how. Amen. Ita iha valor nebe maka bot tebes. Tambah idene labele meremehkan valor nebe maka maromak foba o nudar princesa. Maromak nian nudar princess. Prince maromak nian. Pangeran, putri dan juga putra maromak nian, Kristus nian. Joven ita dalam barak ita senti katak
ita iha valor dune. Mas be valor ne ita fo fali ba limang nebe makasala. Ba ita nia dalam rumah ba ita nia relação nebe maka la saudável. Ita fo ba ema nebe makasala la kaka. Orsida ne hau lori nia ba iha igreja kaka. Hau pasti manania. Oh, primeiro nia maya haleluya hit lima ya oi. Depois loram fale mai fulan ne mai iha kelarang. Kelarang ba fal kotuk. Kotuk kaka, hau balai. Tinang oi maka hau mai filafal. Dalam rumah ita fo valor, ita nia valor ne ba limang nebe maka salah. Semak iha ne iha dobe ngona. Ai hot-hotu jomblo ne. Hot-hotu jomblo ne. Oh bosok ohin larang. Semak iha ne iha dobe nona. Hit lima. Ui utuan dit. Semak iha ne jomblo. Utuan dit. Anta imi selok. Cabang rua, cabang tolo, cabang hat. Los? Labele. Hawa tuh jodohkan mebela jadi. Labele fo onya valor baiha ema nebe makasala. Tambah sekarik o fo onya mutiara baiha. Babi ne laiha valor. Mabe usa onya valor ida ne hodi fo gloria ba maromak. No maromak se fo parceiro nebe maka sepadan hoita. Amen Monrio. Orsida makannya hiro sausik bang. Yang ketiga, ita reconhece katak ita nia moris lorong baloran precisa maromak sekarik ita hatene maromak maka kria ita. Ita hatene katak ita lorong-lorong presisanya signifika katak ita bergantung baiha maromak. Signifika katak ita haraikan. Mai be ohin loron realidade. Jujur. Bang hira o hadir. Saya dah mak o haluluk. Rohani ne pa. Rohani. Tebes galai. Tebes. How fear? How explica lai? Ita lorong-lorong precisa maromak. Mai be realidade jovem agora karik imi dihan lai mai be memang ihane laiha los. Iha liur na barak. Dader san hader mai telefone ne autoba telefone ya soren toba kalang ne telefone ne depois de repente toba dukur telefone ne hader mai hey oh WhatsApp tama Facebook tama TikTok tama Instagram tama harela oh iha kadinya hotang be Biblia tetunya ne iha sada ayat antang how update lai update ya status iha na ba depois oh lai status WhatsApp date lah dia Facebook tan o Instagram tan o TikTok tan how edit te utuan lai depois maka o tetia ai how mata bisule depois oração hene be oração iha sosial media maromak hare itanya status how agradece ba maromak tahu status how agradece ba maromak ba ohin loron maromak nebe diak tebes hanesan fali maromak hare status o sengaja atu menarik fetonya be perhatian mana nia perhatian depois hamnasane makna dunia
Labele dihan, ita makatene malu. Hauliu tonane. Experiência. Bahira ita haluha oração. Oke. Dadersan ita karik hal oração. Mas be ita iha galai tempo fokus ba maromak. Laos tempo hal oração ba hader niandet. Ita fo tempo fokus duni ba maromak. Ka telefone resonin depois hal oração rona ting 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 ting. Amen lalais. Depois outro dia, ba adoração, ba igreja, maromak nia, ne, ini agora barak. Mas be quando ba igreja emanan rua nentul neng hade. Anton seluk bane be. Kultu jovem ne boring kakak. Ba hal kanta dit, ita rona maromak nia telefon, au lede tia umane dia kelle. Au tahu status ta? Status mos ayat laos ida det. Dalam rumah status ne, lorong ida ayat bele 5 nayang gitu. Niele maromak niele fuan heldet. Dalam rumah secara tidak sengaja, quando ita la iha relação intim ho maromak lorong balorong, ita sombong. Tambah saya, ita haloan. Tambah ita bergantung baitanya kekuatan rasik. Maromak hau bele halo buat hotu-hotu tanpa ita la precisa maromak la peduli maromak ni telefon kuliah sada. Ita kuliah kona ba bensan det nebe maka maromak tahu ni telefon mai be quando kona ba teguran. Oh la bela namora nebe maka nakukunian. Mai be na fatin de. Gas de. Soke de. Sikat de. Ita la hatene, ida nebe mak nakukun ida nebe mak naroman. Amin maromang ni telefon saya bensang mai be iha kotuk. Ita aman. Ho ita ni hahalok nebe maka la dia. Ho ida nemos ita ketsanduan depresau mos ita bele saya ida ne tambah loron-loron. Berapa banyak waktu orang tahun bandingkan ho kair onya gadget. Berapa banding berapa? Barak liu halo oração? Barak liu adora hahi maromak? Ka barak liu telefone? Barak liu telefone. Ita label bosok malu. Imidian agora awaru ke fila. Tambah tempo agora. Ida ne maka jovem enfrenta. Ida ne bele impacto mos baitania Saudi no itania mentalidade. Ita la gosta una relação ho ema selo. Ita ho itania ande. Ita peduli ho itania an. Ema sibuk ita la atau ajuda mos ita la sibuk ida. Ita haluha katak. Itania moris laos bergantung ba emania penilaian. Mai be maromak nia penilaian. Tambah dala bara quando ita kairo na idane. O foi então status ida, saya mak like, hira mak like, saya mak komen, ema mak komen. Ui nedihan hau bonito, ui nedihan hau bonita. Ita contente ho idane, ita haluha, ita nia criador nebe maka fo valor tebes ba ita nia moris nudar oan mane nomos oan feto. Idane laos ba imidet, kuliah mos bahau. No idane hau experiência tona. Maromak hadomi tebes ita nudarnya oan. Mabe dala barak ita sombong lah limar to haluha maromak nudar itanya aman nebe mak hadomi tebes ita. Tambahnya ita husik nia membentuk ita serupa tuir nia hakarak. Husik maromak mak dirizi itanya moris. Labele ita mak dirizi itanya an rasik. Tambah sekali kita dirizi itanya an rasik. Oba soke buat rumah, oma mati rasik. Orsida to senti labele ona maka ofoin fila fale mai. Yang kedua, poin yang kedua. Ita maromak nian. Razan ita keta haluha maromak nudar itanya kriador maka
itane maromak nian. 1 Korintus pasal 6 ayat yang ke-20. Sebab kamu telah dibeli dengan harganya, telah lunas dibayar. Karena itu muliakanlah Allah dengan tubuhmu. Galatia 2:20. Namun aku hidup, Paulus dihan, tetapi bukan lagi aku sendiri yang hidup, melainkan Kristus yang hidup di dalam aku. No Efesus yang kedua ayat 10. Karena kita ini buatan Allah diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan yang baik. Ita nia oan feto oan mane nebe maka Yesus mai mengorbankan niaan ba ita odi niran nebe maka santo. Nia hakotu ona pekado ni haraun hona diabunya boso. Tambah dane Paulus dihan lolos ita tengki moris laos itanya an rasik mabe ita moris tambah Kristu nebe maka iha itanya moris ida nema kita tengki refleta ba iha oin. Lihusi saida, lihusi perbuatan nebe maka diak nebe maka ita halo. Laos perbuatan yang jahat. Perbuatan baik hau fiar katak imi hotu hatene no pasti. Imi mos halo ona iha imi moris nudar jarasan los. Amen. Tambah idane quando ita hatene claro katak itane maromak nian laos hanya doben nian o foi namora papi, foi namora mami. Padahal sorte la bola avo. Avo mane, avo feta. Papi mami ita dehan ita senti itane ninian. Padahal maromak dehan ita maromak nian. Kita milik Tuhan. Foko razeng ita hodi moris tuir maromak nia hakarak. Maromak nia hakarak ita lurus, ita tengki lurus. Maromak nia hakarak ita tengki baik soring karo, ita baik soring karo. Maromak nia hakarak ita baik halot, ita balos. Mai be dalam barak ita kontra. Ita gosta hodi kontra tialai depois maka mai filafali. To ita senti dihan babak belurona, ita senti la bela ona maka foin mai filafali. Yang kedua usa moris ne hodi for gloria ba maromak iha nebedet ita iha. Kari kita iha itanya igreja. For gloria leusi talenta nebe maka iha. Leusi onia potensi nebe maka iha. Leusi onia liang nebe maka maromak fo. Leusi karek obadinas hodi halo hamos igreja. Halo onia parte hodi for gloria ba maromak. Bainghira o iha kampus. Halo onia parte hodi fo gloria ba maroma. Kolega ho ema la os sira mak dada o maibe o maka lolos tengki dada sira. Ba iha kantor ita mo sai exemplo iha kantor. Hodi sai ema nebe maka setia, ema nebe maka bele servisu dia, hodi fo gloria ba maroma. Maibe dala barak sai da maka kontese. Pastor sira kan iha igreja det. Liderança sira kan iha igreja det. Iha amine kampus ne kakak. Hau mesama cristão. Então, sira quando halo buat barbara, sira começa a remutua, hamos utuan det kakak. Tuir utuan det. Depois abang fila fale, utuan det kakak, utuan det. Bain rua fale, utuan det, toke sanduan. Nia mak batuir fale eman. Fuma cigarro. On sama ka ita bele. Sai diferença. Dala barak sai da mak ita rona. Bain hira ita nia fatin ida. Ema kuliah sada. Bahare fale emane. Nia bai hanaban, nia kanta iha oin.
Kantane nya haksoit hanesan felibe. Saidane. Mes baye lirtok. Ita hanesan deet bot ne. Baihira rona lefuan ita hanesan deet. Omoy galay. Ha? Moy galay. Aku ihane dia moy. Mes to hena bane? Laia. Oh, pastor ema laia eda oh sibuk fali. Ita laia diferensia ho ema mundo. Ita hanesan det. Ida ne ema kita rona hela det. No ida ne ita fo gloria bama Roma. Lai. Ita nia moris iha responsabilidade. Hanesan foi ndadau ih conferência Pastor Tom kolia tana ita iha responsabilidade. Hodi lori Cristo ba iha nebedet ita iha. Hodi ema bela conhece Cristo lihusita nia moris, lihusita nia lefuan, lihusita nia halo, lihusita nia hanoi, lihusita nia aksan. Sekarang ita la bela halo diferensia. Kakak, okuliana gampang dit. Ita halo ne susar. Ami foi ngatu koko ida. Ai tenta saung ida maitang. Koko ida tenta saung ida maitang. Susar. Lo susar. Ida ne maka maroma hakara. Hodi ita bergantung ba iha maroma nudar ita nia kriador. Tambah ne maka maroma hakara hodi lorong-lorong. Ita iha relasaun honia hodi ita dimampukan maromak hodi ita bele força hasoru tentação nebe maka iya. Ida ne kuliah kona ba pemberontakan ba maromaknya otoridade. Maromak fo otoridade ida ne ba ita. Maibe ita berontak. Ita lakoi dan acontece. Baik ita nia moris. Quando ita lahatene claro katak ita ne maromak ninian. Ita começa ranço livre. Ranço ho ema nebe maka la conhece maromak bele galai. Bele. Mas be sekare ita nia ransu ne halo ita hadok an husi. Maroma o perlu pertanyakan. Ransu ida ne sehat atau tidak. Iha tempo banhira hau se jovem, agora hau ferico, não? Banhira hau se jovem, hau ranço livre. Hau gosta halo buat nebe maka kontra na maromak. Padahal hau mori susi familia kristang. Hau pelayan Tuhan worship iha kik waktu hau kikuan hau tamau na pelayanan worship. Sekolah minggu nian. Nemos hau tama pelayanan. Kelihatan amazing iha igreja laran. Maibe banhira iha liur iha uma hau la senti seguro no hau la senti domin hau buka domin nebe maka bele halo hau nyaman. Hau iha dobe nebe mak barak uluk. Hau catat hau tu sernya naran. Hamnasa. Gonta ganti pacar. Tambah hau hakarak buka kenyamanan nebe maka hau lasenti iha hanya umalaran rasik. To'o hau namora ho ema nebe maka tina naruk ami namora. Depois hau senti buat barak nebe maka ami halo latuir maromak ni hakarak. Hau ranso hanya kolega sira ia servis fating mos mesak ladiak de ami fuma
ami hemutua. Depois quando ba namoramos ami toba seks hamutu mos iha. Idane ami halo tamba. Hau lah tene claro hanya identidade. Padahal hau pelayanan di igreja. Tempo barak lah halimar hau senti banghira ami halo, banghira ami berkecimpung di dalam dosa idane. Hau senti dehan iha buat rumah nebe maka mai kuliah bahau. Maromag iha plano furak bayao. Hau berontak ba maromag ni otoridade idane. Hau pelayanan nafatin, halo pekado nafatin. Terikat nafatin. Mes bahe oen hau bele tanis, hau bele hitliman, hau bele haksoit, idane hau nia moris. Mes yakotu layan. Hau to tempo titik di mana hau atu ohoan. Tambah hau senti putus asa. Hau dian maroma hau latene hau atu halus haida. Hau senti maroma dian plano furak, maybe hau ne plano kayaknya maroma ne plano ne dok lah lima rusi hau. Tambah hau ne salah rasi. Tambah ne hau la merese, hau senti la merese, nomos hau senti dehan hau degliu mate. To ikus hau rona hau baiha kupa ema fokorazing hau. Nia kuliah det liefuan simples. Nia fo hanoin hau maromag iha plano bau. Hau mai fila fali saida maka kontese. Hau foti decisão ida ulu kliu. Hau nunca mais bele foti. Hau nunca mais bele husik. Hau nunca mais bele livre. Hau dihan ohin loron. Hau decide. Hodi livre. Baik hira hau decide, hau dihan hau decide hodi livre. Hau halo rasa no hau dihan hau kuliah ba maromak. Maromak hau hakarak ema nebe maka simu hau, ema nebe mak sai hau ne parceiro. Ema nebe maka simu hau apa adanya. No tempo to agora. Hau agradece bahonnya kabe. Banghira ami atu halo casamento hakulia sai buat hotu. Hakulia sai buat hotu nebe mak hau halo, nebe mak halo hau terikat, nebe mak hodi nia bele simu hau apa adanya. No hau dian sekarik o simu ita rua lanjut. Sekarik la botira. Banghira hakulia idane nia dian hau simu apa adanya. No hau hare maromak nia plan fura los. Jovem, la bele hein to imi atumate. La bele hein to imi dihan hawatu ohoan. La bele hein to imi dihan hau hancur sehancur-hancurnya ona. Sekarik maromang ni liafone de kuliak hela ba imi iha fatini dene. Foti decisão. Hau hakarak livre. Hau hakarak livre. Banghira o dihan o sungguh-sungguh o hakarak livre. Ohin primeiro maromak dihan maromak ia plano nebe maka furak liu bao. Sekarik o decide atu husik nakukon, husik onya parceiro nebe mak halo o do husi maromak. Maromak selori ema nebe maka mai hodi hit o nudar princesa nomos oan mane Kristunia. Bahasa liman baitanya maromak. Quando ime hare iha ohin loran vira lah limar konaba fetket. Los gala ema nebe maka ohoan tambah feto. Babe ite hare ema barak iha cina nabane membanggakan dia tambah nia kesetiaan. Mabe saida maka ime hare husidane. Saida maka ime hare rasa putus asa. Rasa hilang harapan. La iha conhecimento com a banha identidade raci.
Nia iha buat tidak nebe maka potensi nebe maka nia bele heta nebe maka dia kliu. Mabe nia la usik. Laos idane emak maromak hakarak. Maromak hakarak oan mane oan feto iha fatin idane. Hodi ita bele kolia klaro. Baik hira nia ba maromak selori ida mai nebe maka bele simu hau. No ami seba altar oin. Amen. Amen. Laos baiha largo lesidere. Laos baiha tasi ibun. Laos baiha tasi tolo. Kair liman primeiro. Hotu tia. Raba. Setelah raba, buka. Setelah buka, kita jatuh. Setelah jatuh, maka foin ita dehan arepende mai beliwana. Sekarang olebel koi mai fila fali. Maromak se husiko. Mabe sekarang o disidi o hakarak mai fila fali. Maromak dehan. Onya salah ida nebe maka haula bele po berdua. O hanesan anak yang hilang nebe maka maromak dehan. Ho haunya domin hau hen hela o di mai fila fali. Baik hira o mai fila fali hau fohan lima rua hakuak o nudar oan mane oan feto. Amen. Yang ketiga terakhir kita haluha maromak nudar itanya kriador nia razan ketiga maka itamak domba gembalaan maromak nian. Mazmur 23 niadihan saida Tuhan adalah gembalaku. Yohanes 10 ayat yang keempat, dihan saya. Jika semua dombanya telah dibawanya keluar, ia berjalan di depan mereka dan domba-domba itu mengikuti dia karena mereka mengenal suaranya. Dan yang ketiga, Yohanes 10 ayat yang ke-15. Sama seperti Bapa mengenal aku dan aku mengenal Bapa dan aku memberikan nyawaku bagi domba-dombaku. Fila fali. Maroma kulia fila fali. Kata itane domba-dombanya. Nia membimbing ita. Nia menuntun ita. Odi ita belelao ihadalan nebe maka los. Ita senti dame no hak mate quando ita hatene claro katak ita nia maromak maka bibi ata nebe maka dia. Ita bele ho livre kuliah ho nia konoba saida maka kontese iha ita nia moris. Hanesan ita nia aman relasaun aman ho oan. Saya magihane iha aman hit liman. Balung lahit liman. Ita moris husi se aman inan ita ida iha aman los kala baing hira ita ho itanya aman relasaun dia ita sempre iha komunikasaun tidak mungkin quando odehan ida nabahan ya aman mes loron o toba de dia quarto o hantia o batia depois fila fale mai harenia ni se felona tidak mungkin los kala onia aman sempre iha komunikasaun loron baloron honia. Kuliah kono ba onia aktividade, kuliah kono ba onia business, kuliah kono ba saida det maka o senti libre hodi kuliah banyak. Hanesanemos ho ita homaroma. Menghira ita hatene katak nia magbibi ata nebe magbeli menuntun dan membimbing ita ba buat nebe makalos termasuk haturu ida nebe maka haunian feto kamane antang kuliah bahannya hanesan itanya aman. May be realidade saida mag acontece. Dala barak ita duvidas khawatir ba itanya futuro. Kagadihan amina atu sai liderança. Awarença la ia harapan ida. Hare falinya kolega ola merece ida sai liderança. Ita meremehkan.
dalam barak ita meremehkan. Maibe maromak hakarak atau hatete ba ita iha lorai idane. Kata maromak makair onia futuro. Amen. Labele duvidas. Hatete ba onia kolega dihan labele duvidas. Ohen haware jomlo barak lahalimar dehan baniamos labele duvidas kono ba parceiro. Maromak iha plano. Awarensa laba tira. Kuliah det. Nepar hate ke malu. Oh, ida naba ternyata jomblo. Orsida pas ita hemu be. Ame oen sediakan det be aqua. Nebe kondo ita hemu be ninik det. Labele lalais. Hemu ninik para kuliah honiane. Keleur tua. Tahu su nomor WhatsApp. Labela na duvidas ba itania futuro ba namora tambah det hanya tinan botona tambah det how agora how senti how jomlo keleurona antang soke moru det ida mai ita dal rumah ihe tempo lo mai belatene agora ihe karik antang makane taka matang ora sound dian maromak sekarik nia maka mai ihe hane uma dere hani ora matan ane magnia pas ida mai maka feri kida marama ay oina salah karek antar lawas ida dalabara gosta koko maroma kuliah claro tona labele duvida sida. Waktu tina buat file hano kolega, hau ia kesaksian hano kolega ida, nia kuatir lah limar, nia hamba Tuhan hotu, mabe nia kuatir, hei putri, ohare tok, au senti be, ohare hau penampilan wensa, bonita gala, hau bonita, hau harian saya malah tertarik bahau ida, depas oh karak saya ida, ya harian saya, ursida kondo emang balong be husu hau karak de tona ba. Ada seorang maromak atang kan saida gare. Maromak atang mas bela duvidas. La bela duvidas baitanya futuro. Jadi quando ita se enamoro ema nebe maka ita dihan iya. Babaing hausu ba jomem sera. Oh namoro ida tam sera. Ne dia, lah kakak ami kokodet. Ami kokolaudet. Lau tinang ida, tinan rua, tinan turu, tinan hat. To tinan sanulu kadar luar sana. Domin kadar luar sana. Baku malu mos baku malu, tebe malu mos tebe malu, hakilar malu ya dalam mos hakilar malu ya dalam. Sema gihane namoro gosta hakilar malu ya dalam. Eus. Nah, tempo agora timur barakan sene. Justru ida dihan baku malu basa malu ihan estrada kelarang ne. Nemang dihan kakak ne tambahnya hadomi hau. Hanti domi ne. Orsida tofali have. Tofali casamento maka. Foi em hare. Itu rofa he malu namkari ho Kristo nia pas. Amen. Jadi kata Davidas, buka solusan ya faten seluk senti maromak lato ba ita. Antang ita komesa dihan oh idanela cukup ba ita. Maromak la cukup. Maromak nebe maka mate ona iha krus ne la cukup bahau. Antang hau se buka dalam selo. Ida ne mak uluk hau kokohal. Mabe la iha buat ida. Nebe maka bele menggantikan domin Kristunia. Sekarik domin ne maka la iha onia dobe onia fuan. O labele atu transforma. Domin Kristunian tenki iha dunia iha onia fuan. Nemak bele transforma o. Hodi o bele hadomi emaselo. Hodi o bele decidi buat nebe makalos. Tambo o hatene claro kata. Domin Kristunian nebe makni hatudu laos main. Ita começa a fossala ba
maromak. Quando ita lahatene ita makasai domba husi maromaknya. Buat tidak nebe makontese problema heldet kakak. Hanya moris ne problema heldet. Hai. So hemu tuang mak haufen be. Haufen hanoin dia. Iya utuang. Aminia kolega dan iya utuan. Ita ni amoris ita senti dehan. Hai na ye ita dehan. How decide ona dehan how ba tuir Kristo. How decide ona hodi baptis. How dehan. I have decided to follow Jesus. Pas ida tempo ida ne. How decide hodi tuir Kristo. Mas nu sama loron hau hari hanya mau hana apa problema heldet. Loron hau hana kolega problema heldet. Aminya orçamento, ami he pergumulan barak he orçamento. Dala barak aminya hanya moras ne lakura heldet. Hau senti bertubi-tubi problema nebe makamusu. Ita começa dan kita halo maroma lahadomi hau. Ita começa mempertanyakan maroma tambah saida makidana acontece, tambah saida makidana ba acontece, tambah saida. Ita começa meragukan kepercayaan itanian, ita começa meragukan kuasa maroma nebe maka hakarak serviço lihusi onya moris. Então é tempo agora. Sekarang pergunta sidane se iha itania moris. Mai, Hanoi filafali kata itanya maromak nebe makria ita nia dehan nia maka bibi ata nebe maka dia ita se nyaman ita se seguru iha nia pelukan iha nia liman sekarik maromak dihan nia sekair ometing la iha forsa ida nebe maka se merebut husine liman. La iha força ida. Também na bela duvidas na fatin hanoin kata maromak hadomi no iha plano furak ba onya moris. Amen. Razan tolo ohe nebe makhau kuliah makinane. Razan tolo hau la bela halua haunya criador. Primeiro, nia makria ita. Dihan ba itanya kolega. Nia makria o. Yang kedua, razão ita kita haluha itanya criador. Ita ne maromak nian. Dihan ba itanya kolega. Yang ketiga, ita ne maka domba gembalaan maromak nian. How convida pemain musik sira mai hoin. Bahira ita começa haluha itanya criador significa katak saida? Significa katak ita mengabaikan sumber kehidupan dan kebahagiaan sejati. Oatu iha rikusoen, oatu iha kekuasaan, oatu iha buat nebe maka iha mundu idane ne lanaton quando Jesus la iha onya moris. Idane maka kebahagiaan sejati. Mesmo bahira ita tuir Kristo, iha buat barak nebe maka acontece iha itanya moris. Yang kedua, sekarang kita haluha, ita nega itanya identidade no objetivo. Ita nega itanya responsabilidade nebe maka maromak hakarak fo ba ita nudar geração los. Yang ketiga, quando ita haluha itanya criador, ita loke odamatan ba diabo no pecado atu harahun ita. Jadi sekarang começa haluha agora maromak fo hanoin filafaleo katak labele haluha onya criador maromak maka nai tambah sekari ko haluha oda matan nakloke diabu seharahon no idanee sehalo oterus liutan mai tahakru
Hawa karak fodi tempo tuang hodita responde maromak ni lefuan ni helorai kidane. Sekarik maromak kuliah bayaita. Husik ni espiritu servisu. Husik libre lalika hareita ni kolega soring karuk soring los. Husik ni kuliah bayaita. Sekarang kita komesa halua ona. Nia nudar tanya kriador. Nia nudar aman. Nia nudar bibihatan yang memang dia. Nia nudar eman yang memang memiliki itu. Husu perdua bayahan dia. Husu nia sudah itu. Oh dia beli fila fale. Sidauk terlambat. Hodi mai fila fale. Sidauk terlambat. Hodi reconhece. Kata ita precisa maroma. Tambah sekarik ita mai ho ita nia fua nebe makamurni. Ita kuliah saida det. Karik buat ne at lah limar. Tapi ita hakara kuliah ida neba maroma. Maroma dihan. Bangir o hakraik anu na iha kraik. La iha ema ida nebe makabele halo o. Justru maroma hakarak hit o filafale. Hodi mempromosikan o banyak plano nebe makafura.